Añárar zedukkún niki koum asé, añárar Rohingya refugee ókkol asé, iín hár ekkán decór mazé añárar moutor rastat zargói de, hár eggúar ferecanor mazé beci, iyót faile hánalla hoctó, iyót faile górolla hoctó, ehón zor bane hánalla hoctó, mane mekká no fare, añí ziyán mone hoó, iyán mazé añí modot foóñsai fari, Allah dile beci foóñsai yó. Ji. Hánalla hoctó bad diya no, no, Johar. Ji. Tuñí bála sual goijjó. Añí bout zaha zaha endilla foóñsai dir help ókkol, modot ókkol. Ji. Toi main hotá óilde uán, hána tána ki? Hána tána kuñur ciyale hár, januari hár. Accá bái, bái, hoekkán din age kemor mazé faníye bái dhufi fura céc céc gorí félaiye, yiánor babote one ki hoitó son? Accá, accá, hoddin age faní uçí bori giyé de, di kene sokor faní gilgói añáttun, híin hoitó son. Alhamdulillah. Añárattú bekkúnttún Allah dóra forer diya. Bilkul, incállah, incállah. Ar kessú hoibar tákile hoiba. Ji, te yiánolla hás gorí báiye beci kucíc goijjé, yar ageyó añára bekkúne online ot dekkíyo, añára bekkúne social media r mazé dekkíyo, báiye modot sodot goijjé, báiye beci help goijjíl. Yiánolla báiyore házar házar koum already onoré cúkuriya zanaiye. Already añí beci erimma añárar friend follower ókkolottu fúinni onor cúkuriya zanaiye de yián. Kissú golot golot maincé onolla golot report ókkol diyé de, kiyólla hoilé one kamiyabi ón de yiánolla, ar one koumolla maton de yiánolla. Toi añárar koumolla koume ducmoni goittó saá de yián one burasi no aníba, dilot naras no rakíba, onor ham one kucíc gorí tak. Bekkúne hoó de tuñí ziín niki tuáñlla ducmoni gorí AI ttún record tekord banai tuáñr cekayet ókkol ekká ekká bair goijjé, híin no saiyó Kamal bái, tuáñr ham tuñí gorí zo. Tuáñr hañsettún mane ki beci beci maa boinain mane ki sahara faiyé, assoro faiyé, modot faiyé. Tuñí ham ín no rekáiyo, tuñí dase ham ín gorát táko. Beci zaha bezattún mane ki bout bout zahattún aró hoiyé. Toi báfi deri tarforó sai abar hénke ene incállah goríyum. Onora asé sinta no goríba, añí onora fúañti así yó tákiyum ó incállah, hámickán onora fúañti añí así tákiyum incállah. Ji, alhamdulillah, báiyain, onora añár zedukkún niki refugee báiyain, Rohingya báiyain ókkol, añárar Arkanor báiyain ókkol asón, onora bekkúnore yián hoó zadde, añárar zibá niki Nur Kamal bái asé, Insaniyot TV channel or bái, ibár beci acá ókkol gorér ar beci kucíc ókkol gorér de ki, ziín niki gór bari dhufi giyói, zoli furi ki ki giyói giyói, hoctot fori giyói, incállah báiye beci modot sodot goríbolla hoi bái nize yó kucíc gorér. Añí ki modot gorí de, ki mehénnot gorí de híin báiye nize ba sogói dekké tállai, aijja onorar muúntu hoór, Insaniyot TV channel or hás abar cúru gorír, incállah bekkúne kúci ói zagói. Añí abar Insaniyot TV channel loi onorar muúntu endilla modot ókkol lagir, añí ki mehénnot goijjí yiántun faní uththí tállai. Onora e báiyolla bóli bekkúne dua háir goríba, báiyore Allaye yaki diye samnottu aró douk, añárar koumolla age baríbolla, incállah, incállah. Añárar koumolla age baríbolla, ar báiyor loi contact goríban, zedukkún niki báiyor Muhammad Johar Facebook page or Messenger or modde aile faiba, ji. Muhammad Mujib. Ibá niki añár fúañti táke sob somoi. Ji. Ibár modde yó Messenger or modde aile faiba. Toi añáttun Facebook page beci follower beci, añár beci ocanti, beci zala. Mane ki, Messenger ottún, añí Messenger bon, already añár WhatsApp agor ibá bon. Te onorattú añálla important hotá hoór dekíle Muhammad Johar, MD Johar, zibá niki Facebook page asé, ibár modde yó faiba, ar Muhammad Mujib, ibár modde yó faiba. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goodbye, bye again, okay.